E curso den e caso aki ta un curso cu tur aña nos ta cambia su nomber. Den e caso di e aña aki nos nos a focus mas hopi riba loke nos yama insider threat na ingles, es decir, riesgonan cu por tin internamente den un organisacion cu por trece un compania na peliger of den caso aki mene un prison na peliger of un bestuurskantoor. Dus den e caso e curso aki a elabora hopi riba e aspecto di seguridad pa nos ta mas observativo pa cosnan cu ta sospechoso y con pa bo atende cu e situacionnan ey. Dus e curso aki a elabora hopi, e duna hopi ehempelsnan, mi por a share hopi experiencia cu nan, pero no solamente di mi parti, pero tambe e grupo mes a share masha hopi experiencia cu mi, cu nos por a papia riba dje y kico lo ta e miho manera pa nos por evita cu un atake contra cualkier institucion ki nan na Aruba, manera un bestuurskantoor, un prison etc. No tuma luga. Dus esey ta e proposito di e curso aki. Awe ta tin entrega di certificado na un grupo grandi di personal di SEA pa loke ta e curso cu nan a sigui di Security Awareness y Insider Threat Training, un colaboracion cu Aruba Airport Authority, caminda nos ta sigui inverti den personal, den caso aki di SEA. Manera ta conoci, SEA ta un di e organisacion importante tambe den cadena hudicial y p'esey awor aki e enfoke ta pa keda cla cu e reorganisacion pa e departamento aki, caminda nos tambe haci e carera, e posibilidad pa carera pa loke ta trata personal aki, mucho mas atractivo, dus nan carera lo bira mas largo, mas grandi, pero na mes momento tambe nos ta tene cuenta cu e ultimo desaroyo pa loke ta trata tecnologia y innovacion, pa di forma ey tambe e organisacion aki por cumpli cu e demanda cu ta bin riba nan. Pero un punto semper hopi importante ta inverti tambe den personal y p'esey pa loke ta trata e reorganisacion lo bin un opleidingsplan tambe mara na esaki, pa di forma ey nos sigui inverti, manera awor cu ta e caso caminda un grupo grandi a sigui e curso, caminda nan a ricibi nan certificado nan awe. Un pabien grandi na e grupo aki y pronto e reorganisacion tambe lo haya su debido atencion hunto cu DRH y e sindicato pa nos por termina e fase aki.